podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a chroeso i bolediad Rygbi Cymru. Dy fi Karen Harris, mae fe'n, uh, wel, bwrw hen wragedd y ffin, fel maen nhw'n gweud yn Gymraeg, yng Nghaerdydd. Um, mae Iestyn Thomas a Karen Evans dy fi fel yr arfer. Oes, siŵr o'r wythnos di bod heb law am ysgoi'r glaw? Um, un diddorol. Um, fi credu fi wedi mynd mas am wac pob dydd ble mae ddim glaw di fod, so um, fi wedi fod eitha lwcus. Ond, um, yeah, mae jyst bod llawer o law jyst i dod mewn. Ie, yeah, mae dy, dy fi'r ci, ci rieni, wel, ci fi yw e, technically, ond mae dy fi rieni fi. Um, uh, fi wedi cael ei am yr wythnos, a sa'n credu fi'r ysgoi glaw unwaith heb law am dydd Mawrth. Uh, nes, i, nes i lwyddo dydd Mawrth a wedyn ddo ges i socad, mynd lawr i Lynysien, heddi ges i socad. Um, socad ddim yn gair Gymraeg, sa'n gwybod be yw'r gair, ond uh, Carwyn, be byddai'r gair bydde ti'n defnyddio lawr gorllewin am, am y tywydd hyn? Dwi'n gwybod, so, so, socan, byddwn ni'n sôn i'n am fideo wedyn, so um, yn nhermau'r Gymraeg yn y pod ma, fi'n credu bod socan yn gweithio. um, yeah, unrhyw, unrhyw straeon diddorol o'r wythnos, Carwyn? Wythnos diwethaf gaethon ni stori Iestyn a'i um, be oedd e? Dy lyfr di oedd e? Ti'n darllen neu rhywbeth, Iestyn? Na'r cwiz, efe? Cwiz gaethon ni? O, ie, cwiz. Ie, na, mae ma mywyd i lot mwy boring nawr bod fi'n agosau'r 40. Mae, ma, does dim byd exciting yn digwydd 'da fi. Ond na, mae jyst, ie, um, o'n i'n sôn wythnos diwethaf fe, gobeithio gen i bach o haul, running rugby, a ma be ni'n cael o'r wythnos o ymddiheuriadau am jinx o'r tywydd. Um, ond na, mae jyst wythnos reit dawel i fi wythnos yma. Ie, yeah, falle dyle dy ymddiheuriadau mynd syth at yr SRC oherwydd hanner amser yn gêm cynta'r wythnos, a falle gêm ola'r wythnos y ffordd mae'n ath e. Um, mae wedi cael ei gohirio ar hanner amser, oedd y sgôr 3 ddim uh, i Gas Newydd yn Aberafon, ond uh, fi'n credu, ie, yeah, so'n credu bydd y, y sgôr yna'n barhau, mae wedi cael ei ohirio. Um, Wel, yn, yn gyntaf yr oll, o edrych ar y ca, fi'n credu y dewis cywir yn dyw e, Iestyn. Ie, yeah, odi, fi'n credu oedd, um, roedd, uh, fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, oedd y, oedd y, the weather was more suited for ducks. Um, oherwydd oedd, um, yeah, then eitha trwm o, o, o lan uh, glaw lawr fyna yn uh, Talbot Athletic Ground, ond ie, uh, yeah, fi gallu gweld y, y pend, penderfyniad cywir i, i, i wahardd y gêm na, herwydd um, so, y, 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 y chwaraewyr yw'r yw pobl pwysig na, a, a small, gall dan, damwain eitha difrifol digwydd uh, os, yn y tywydd yna. Ie, yeah, bach o siom oherwydd oedd Will Reid yn dechrau. Um, T'mo, bachgen sydd wedi chwarae llawer o rygbi yn yr URC yn, yn, nid camu nôl falle yn anheg, ond yn cael cyfle yn, i gas newydd, Carwyn. O, um, ti'n credu bod e'n amser gywir iddo fe cael cyfle fel yna? Fi'n credu bod e, achos yn amlwg Oedd e wedi chwarae lot i'r Dreigiau llynedd, yym, ddim 'di bod ar y cae 'leni, a angen rygbi arno fe, angen munudau arno fe, angen iddo fe brofi yym bod e'n haeddu le nôl yy yng ngharfan y Dreigiau. Fi'n credu ma' ma' hwnna'n esiampl berffaith falle o faint mor bwysig yw'r SRC mynd i fod i ddatblygiad chwaraewyr sy ar, sy ar dechrau eu gyrfaoedd proffesiynol, ond falle hefyd i rheini sydd wedi cael blas o'r gêm proffesiynol, ddim cweit wedi mynd o'u plaid nhw, a, a'n just, just cyfle i warae rygbi a, a falle rhyw fath o fel ail-motivato i ni, achos mae rhaid bod yn galed pan ti wedi chwarae gwmyn mewn tymor i wedyn mwy neu lai jyst ddim fod yn y picture o gwbl. So fi'n credu penderfyniad cywir, um, treni iddo fe bod y gêm wedi cael ei gohirio ar hanner amser, er falle bod y tywydd ddim yn siwto'r fath o gêm The Will Reid eisiau chwarae beth bynnag, ond uh, wrth gwrs, ti, ti eisiau bod cyfle i chwarae, ti eisiau chwarae yn dwyt ti? Ie, sa i'n credu bydde unrhyw maswr yn mwynhau'r tywydd fel hwn. Maen nhw'n ma nhw'n licio'r gel a'r fake tan, a bydd popeth wedi cwmpo mas o'i wallt a, a crôn nhw erbyn hyn. Um, ond ie, yeah, Iestyn, ti'n Will Reid, mae fe dal yn bachan ifanc, ond dyw e, ti'n bod doi ar hugen tua, fi'n credu bod, a mae fe'n anhygoel i feddwl oherwydd mae fe wedi bod yn well, fixture o, o dîm Dreigiau ers rhyw tair neu pedair flwyddyn nawr, um, a rhyw, sa'n siŵr faint o gapiau mae wedi cael, ond siŵr, siŵr fod o gwmpas 50 o leia. Um, be, be ti'n credu yw'r cam nesaf iddo fe o feddwl, wel, ath Lloyd Evans yn dda iawn wythnos diwetha? Ie, yeah, oedd, ond um, small, oedd wedi chwarae llawer o rygbi dros y flwyddyn yn dwy diwetha. Yn enwedig pan nath nhw colli Sam Davies, oedd nhw'n mynd mas i Ffrainc. So, oedd e'n ar rai adegau, oedd fel, oedd dim ond fe na, fel yn, yn y crys rhif deg. A oedd e'n chwarae bron pob wythnos, oedd canlyniadau dreigiau felly ddim yn dda, a nhw'n colli ar ôl colli, a wedyn mae yna felly rhoi straen yn, yn, yn mentally. Um, a wrth gwrs, oedd, oedd Will Reid ddim yr unig chwaraewyr oedd wedi chwarae yn SRC, wel, wrth gwrs, penwythnos yma neu penwythnos diwetha, Morgan Morse i chwarae i Abertawe yn erbyn, yn erbyn Casnewydd uh, wythnos diwetha. Um, so, so mae, mae fe'n esiampl dda o felly chwaraewyr sydd wedi cael rhyw brofiad yn y gêm ranbarthol i, i falle mynd lawr i'r SRC a i smo, gael uh, gemau mwy, mwy cyson. Ie, yeah, 5 munud mewn y pod. Morgan Morse heb ware dros y gweilch, a mae Iestyn wedi llwyddo cael ei enw yma. O'n i'n sôn amdano chwaraewyr ranbarthol sy'n mynd i chwarae SRC, a fe'n yr un cyntaf sydd wedi dod mlaen, oedd yn gallu gallu cofio amdano. Harry oh. Houston un arall, dy Abertawe. I wonder why. Na, um, yn tynnu cos, yes, wrth gwrs. Um, um, Twa, boys, um, oedd, oedd wythnos eitha llwyddiannus o rygbi penwythnos diwetha. E, ewn ni nôl oherwydd, wel, dim byd i edrych ar ar y foment, um, ond ewn ni nôl i edrych ar y penwythnos oherwydd gweddol llwyddiannus a dechreuwn ni dy Caerdydd oherwydd Um, wrth gwrs, gath y, y Rags buddugoliaeth 6 pwynt yn yr SRC yn nos Iau. Um, a wedyn nath y rhanbarth dilyn hynny lan nos Wener da 5 pwynt o'i hunain. Um, fi'n credu 11 pwyntiau mas o ddeg fel nath Griff Rhys wedi fi ar ôl, ar ôl y gêm. Um, be, be nes di o'r, or perfformiad Carwyn, yn wedig falle 40 munud gynta yn erbyn Zebra? Am y hanner cynta, o'n i'n meddwl bod Gaerdydd yn, yn dda iawn a'n dangos falle eu intent nhw am y, am y tymor, rhoi, rhoi real marker lawr fel ni 'ma i brofi pwynt. Falle bod llynedd ddim 'di mynd cystal â beth o'n nhw'n gobeithio fel, fel, fel rhanbarth, a bod canlyniadau falle gormod, gormod o ganlyniadau 'di mynd i herbyn nhw. Yym, a o'n i'n meddwl o hanner amser, fe, o reit, ocê, o fan hyn nawr, fi'n disgwyl gweld nhw'n cyrraedd y 35, 40 o bwyntiau a fel dechrau gyda buddugoliaeth hawdd erbyn Zebre, achos uh, ar hanner amser, oedd ddim yn edrych fel mae formality oedd yr ail hanner yn mynd i fod, a bod dim, oedd ddim byd i weld yn dod nôl wrth Zebre, ond falle fel sydd wedi digwydd rhy aml 'da timoedd yng Nghymru, a falle, falle yn benodol gyda Caerdydd, le jyst switsio bant a jyst yym wneud pethau lot caletach i'w hunain na beth sy angen i nhw wneud. A fi'n a fi'n credu falle bod rhanbarthau Cymru gyd yn euog o hwnna, le fydde timoedd Iwerddon 'da yym mantais o 17 i 3 ar hanner amser, bydde ti'n dish- bydde chi'n disgwyl nhw yn yr ail hanner i redeg off yr gêm a bydde e jyst yn one-way traffic yr holl ffordd. Am ryw reswm dwi yn fy, yn mentally dyw rhanbarthau Cymru ddim yn neud 'na ar hyn o bryd. Na, na. A be nes ti weld e llawer o uh, blwyddyn diwetha, do Scarlets, llawer o weithio o flaen yr hanner amser a wedyn, wel, erbyn 60 munud oedd y gêm ar ben, do? Ie, ie. Ie, um, ond dewn ni'r Scarlets oherwydd perfformiad llawer well i wythnos yma, ond um, i fi, o'n i'n gweld, e, fi'n credu o'n i'n gweld y problemau yn yr hanner gyntaf, lle oedd Zebra jyst yn cadw'r bêl fel oedd e, o'n nhw ddim yn mynd unrhyw le, i, i peth gyntaf i mi ddweud, ond oedd amddiffyn Caerdydd bron a bod yn gweud, right, fine, cer ar bêl, rhedeg ato ni, a wedyn, o'n nhw, oedd e biti bod rhwng y ddoi deg, fel maen nhw'n gweud, y 10 metre line y ddoi ochr, a dim byd lot yn digwydd, a Caerdydd methu troi'r bêl drosto llawer, ond oedd Caerdydd yn clinigol iawn, a, wel, yn blwmp ac yn blaen, y person yng nghanol hynny oedd Callum Sheedy do, Iestyn? Oedd, a smod, dwy cic a, a dwy cais wedi cael eu creu gan, gan Sheedy, a, a smod, dyna beth yw'r uh, cychwyn eithaf really dda dy fe nôl dy Caerdydd. Um, Smon, y cic gyntaf yn eitha nice i Cam Winnett, a wedyn y, y cic bach grubber yna i um, Iwan Stevens i, i sgorio yn yr un cornel. A smo, ar ôl pryd nath y ddwy gais yna dod mewn yn ni yn yr un sefyllfa, ni'n meddwl fod Caerdydd mynd i cario ymlaen a bydd, bydd y ceisiau jyst dod, dod nôl mewn. Ond um, fel nath i sôn dy'r uh, ymosod y Zebras, maen nhw mor static hefyd. O'n i wedi gwylio'r gêm ar BBC a Richie Rees ddim yn hapus dy'r ymosod Zebra o gwbl. Uh, ond o'n nhw, nhw jyst eisiau hanner amser a Falle dde anffodus iddyn nhw oedd, oedd Dan Thomas i sgori ar ôl hanner awr, oherwydd os, os nhw'n mynd mewn 12 i, i 3, mae'r ma, ma gêl dal yna, wedyn so, 2 o 15 i 3, falle mae'r ma gap yn rhy, rhy fawr. Um, ond on pob clod iddyn nhw ar, ar ail hanner Zebra, er falle oedd Caerdydd wedi diffyg tymed bach, ond nhw dal wedi sgori ddwy cais a nhw wedi dod, dod nôl a, a pwynt, so bydd hwnna'n cychwyn eitha dda i nhw, ond Wrth gwrs, 'da Caerdydd, oedd blwyddyn diwetha, oedd llawer o gico 'da nhw, a wedyn yr ail hanner, o'n i'n gallu gweld 'na, fel o'n nhw wedi mynd nôl i'r style 'na, ond oedd hwnna ddim yn gweithio. Oedd cwpl o ciciau wedi mynd bant ar y, ar y ffen, so falle ciciau ddim wedi mynd yr un pellter y dylen nhw fod. So, um, yeah, byddwn ni'n diddorol gweld sut bydd Sherratt yn newid pethau o flaen wythnos wythnos. Oedden nhw'n cario ymlaen gyda'r gêm cico yna, er falle ddim wedi gweithio, neu oedden nhw'n parhau i wneud y pethau oedd wedi gweithio yn y hanner cyntaf. Ie, yeah, dyna'r gwestiwn. O'n i'n meddwl oedd yn gweithio bach pryd oedd Aled ar y can. Pryd ti'n dod â bois fel De Beer a Mulder ymlaen, bois o Dde Affrica, sydd ddim falle'n cico'r bêl gymaint, os ti'n credu falle dyla'r um, y tacteg na fynd allan o ffenestr bach a meddwl, reit te bois, cadw'r bêl yn bach, rho'r bêl trwy'r dwylo, mae 'da ni doi boi cyflym, Mulder yn enwedig, mae fe ma, yn uh, cyn dymor, mae fe wedi bod yn live wire. Um, ti'n credu mae ma, ma galw ar y chwaraewyr hynny i gweud, reit, ni'n mynd i wario mewn ffordd gwahanol, ni'n ni gwahanol i'r boi sydd wedi dechrau, Carwyn? Wel, ie, yeah, a, a fi'n credu na'r peth, ynddo fe, fel nos Wener diwetha, am bron i awr, oedd um, yr e-plan wedi gweithio. Wedyn mm. dath yr eilyddion mlaen, am pwy bynnag reswm, maen nhw'n mynd, oce, okay, plan B nawr, mae da ni ugain munud i fynd, plan B. Sticwch i beth sydd wedi gweithio. So mae'n gwaniaeth os, os, os ych chi yn sgorio doi gais arall yn yr ugain munud ola. So, dyw e ddim yn gwneud dim gwaniaeth. Chi 'di ennill, mae gêm pan wnaethon nhw wneud y fel um, uh, newidiadau, oedd hi'n 22 i 3. A fi'n deall, ti'n neud newidiadau, shut up shop, mae'r gêm, mae'r gêm na. Ond pan, a fi'n credu ath uh, cic da Mulder, yn credu bod dwy gic da Mulder wedi mynd straight ma. So, oce, okay, dyw'r box kick ddim yn gweithio heno, driwn ni rhywbeth arall. Mae amser, oedd ddim eisiau panico, ond oedd just fel bod nhw wedi mynd, o, mae game plan ni nawr yw i gico a defendo, achos nath hwnna weithio. Ond hytrach na fel meddwl, reit, dyw hwnna ddim yn gweithio ar hyn o bryd, beth am ni drio rhywbeth arall i weld beth sy'n digwydd. Maen nhw'n ma nhw, ma nhw chwaraewyr ddigon da, maen nhw'n ma nhw broffesiynol, maen nhw'n ma nhw gwybod beth i'n neud, ond oedd e just fel bod nhw wedi falle mynd yn rhy um, cadw at y strwythur yn ormod yn hytrach na falle chwarae beth oedd yn digwydd ar y cae o'i blaen nhw. Um, ond wrth gwrs, gêm cyntaf tymor, bonus point win, felly dim mor glamorous o beth ti eisiau, ond ar diwedd y dydd ti'n ti methu wneud mwy na na. So, technically, wnaethon nhw'u job yn iawn. Ie, yn sicr. A, a um, t'mo, maen nhw wedi cael be o'n nhw'n angen cael. A t'mo, oni bai fod hwn yn dod lawr at um, gwahaniaeth bwyntiau ar ddiwedd y tymor, sa'n credu mynd i'n mynd i boeni amdano fe o gwbl. Ond y, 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 y peth i fi yw, y, y pryder falle i fi yw, oedd Caerdydd yn ffindo fe'n anodd i gweld gemau allan blwyddyn diwetha. A ti'n gallu gweld e yn y ddwy ffordd. Ie, yeah, maen nhw wedi gweld y gêm allan yn y diwedd. Ond, oedd dim oedd e ddim yn perfformiad wych yn y deg munud ola, fel o, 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 o gweld gêm allan. Hefyd, oedd na momentau blwyddyn diwetha lle o'n nhw'n cael deg munud lle oedd pawb yn colli strwythur, pawb yn nghofio be i wneud ar, ar y ca. Um, yn enwedig, well, blwyddyn diwetha yn erbyn Treviso, fi'n cofio um, nhw'n cael yr un broblem. Uh, sorry, Benetton, yn cael yr un broblem um, fyna. A Um, yeah, fi'n galw Benetton a Treviso, mae hwnna'n deg mlynedd yn y nôl. Yn ôl. Cardiff Blues a yeah, Borders hefyd yn wario rygbi. Um, ond na, oedd, um, oedd Fi'n credu blwyddyn diwetha, oedd De Beer 'di cael 10 munud yn y gêm 'na lle gollodd ei ben e. Um, a nawr gobeithio, maen nhw wedi cael hynny mas o'r ffordd a gobeithio maen nhw'n gallu parhau i weithio, wel, gobeithio o ran Iestyn, Car fi a bois neutral falle, ond i Carwyn, wythnos yma, um, falle ti'n gobeithio bydd yr un peth yn digwydd oherwydd, wel, sôn am berfformiadau ail hanner, oedd y Scarlets yn wych. Do, a fi'n credu fel y, y peth i fi oedd oedd y cais jyst cyn hanner amser. Oedd hwnna yn, yn beth mawr jyst o ran cadw nhw'n y gêm, achos llynedd, 20 i ddim lawr, bydde'r pennau wedi dechrau cwmpo, a bydde'r ail hanner wedi bod yn one-way traffic, a bydden nhw siŵr wedi colli o 30 o bwyntiau. So fi'n credu, oedd yr agwedd 'na iddyn nhw mewn i'r gêm i'w weld fwy yn y yn y perfformiad, a fi a fi'n credu oedd e'n un o'r perfformiadau 'na le ar hanner amser, falle neu hanner awr 'di mynd, a ti'n cymryd y canlyniad ugain yr un. 'Da deg munud i fynd, ti fel "actually na, fi isie ennill nawr". Yym, ond wedyn pan sgorion nhw'r cais, ti'n gweddïo bod yy Umaga methu'r trosiad, a trwy lwc, oedd e'm yn agos i i i gael y y y ddou bwynt ychwanegol, so oedd hwnna yn y bag. Ond na, fi'n fi'n credu ma' fe'n rhyw bittersweet fel. Yym, 'sa ti 'di 'sa ti 'di cael cynnig gêm gyfartal neu rhywbeth mas o'r gêm cyn dechrau, bydden ni 'di cymryd e, ond wedyn yn y yn y moment ti'n colli unrhyw pre-match deal a ti moyn mynd am y win yndyfe. Ond yym lot i weithio arno, ond yn sicr perfformiad gall y cefnogwyr fod yn falch ohono fe, achos fi'n credu 20 mis yn ôl bydden nhw wedi cael crysfa ar ôl mynd 20 i ddim lawr. So fi'n, na, fi'n eitha hapus ar hyn o bryd. Ie, yn enwedig o feddwl yr ail gais nath uh, Benetton sgori. O ti'n gweld bois yn cerdded nôl yn amddiffyn, oedd e'n edrych yn ddu ar y Scarlets, oedd falle o'ch chi'n pryderu oedd y bois allan neud y trad, bless, bless Ellis me, to, fi byth di gweld bachan yn cael cramp gymaint o weithiau o fewn 10 munud a Ellis me, fi'n credu gath e 10 munud o gramp rhwng 45 a 55. Ond, fel nes i sôn, y cais 'na gan Max Page, un o um, momentau fwyaf yr wythnos, fi'n credu, y penwythnos. Um, pa mor fawr ti'n credu mae hwnna iddo fe a, a, a wedyn i Scarlett yn gyfan gwbl, bod nhw wedi llwyddo cael gêm gyfartal? So, Carwyn, o ti'n credu all, all y Scarlets fod yn fuddugol wrth diwetha? Fi Iestyn wedi gweud, na, no chance. Bydd nhw byth yn, bydd nhw byth yn cael fuddugoliaeth mas yn Benetton. Ond, gêm gyfartal, fel nes i sôn, mae hwnna'n canlyniad dda. O, definite. A fi'n gwybod ar bapur falle bod Benetton ddim mor gryf a gallen nhw wedi bod, ond dim bai'r Scarlets yw hwnna chwaith. Lle ti ddadle bod y Scarlets ddim mor gryf a beth um, o'n nhw wedi gallu bod hefyd. Fi'n hynod o falch dros Max Page, achos yn yr hanner awr gynta, oedd e'n amlwg bod e yn gyffroes iawn i fod yn y gêm, achos oedd e'n oedd e'n saethu lan yn y amddiffyn, falle bach gormod, oedd e 'di gollodd ei le yn y linell cwpl o weithiau. So wedyn unwaith sgorodd e'r cais 'na, nath e bron o fod fel, ok, gwasgu'r botwm reset, calm down, mae job 'da fi wneud yr ail hanner, a oedd e'n chwaraewyr hollol gwahanol, so fi'n gobeithio bod y cais cynnar yn y tymor 'na jyst yn ei setlo unrhyw nerfau, jyst bod e'n bod e'n nawr yn gallu mwynhau rygbi mewn ffordd a a a adeiladu ar y perfformiad 'na, achos yn yn sicr o beth weles i nos yym nos Sadwrn dwetha, fi'n credu byddwn ni'n gweld tipyn o fe yn yng nghrys y Scarlets, achos yym wel bydd e bydd e rhyngddo fe a Joe Roberts fi'n credu am y crys 13, o'n i'n meddwl falle bydden ni'n gweld fwy o fe ar yr asgell, ond ar ôl y perfformiad 'na fi'n gweld bydd Peel yn yn ymddiried yno fe a'n chwarae fe yn y canol pan fydd e'n chwarae. Ie, yeah, perfformiad e Ellis Mee a Blair Murray yn enwedig o dan y pêl uchel, o'n i'n meddwl oedd Blair Murray yn wych. Um, a Iestyn, be, be nes di o dde, oherwydd oedd, oedd Scarlets wrth gwrs angen gwneud newid eitha hwyr, fi ti'n bod 24 awr cyn y gêm, i gei, o'n nhw fod cael Iwan Lloyd fel deuddeg a uh, Mark Page o 30 a Costello o 10. Wnaethon nhw gorfod symud Iwan Lloyd i ddeg a dod mewn o Johnny Williams. Gewch chi byth newidiad fwy na hynny fi'n credu yn safle o, o feddwl Iwan Lloyd a sgiliau fe o gymharu â sgiliau Johnny Williams. Ie, yeah, y, y gymhariaeth rhwng y ddwy chwaraewyr yna, mae fel contrast y styles eitha gwahanol. Um, so mo, y ail opsiwn o fel Smod, second playmaker fel maen nhw'n dweud, rhywun eitha tebyg i rhywun fel Ben Thomas 'da Caerdydd. Smod, yn neud newid 'na mor hwyr. Wrth gwrs, falle nhw wedi wneud bach o waith yn ystod yr wythnos 'da, 'da Lloyd fel deg, os oedd, os oedd problem wedi digwydd, falle cyn y gêm. Um, ond ie, colli Costello, un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol yn, yn y tîm na sydd wedi chwarae e, gemau rhyngwladol a wedyn, smod, dod, wneud newid hwyr. A, so i, i cario ymlaen ar y lefel yna, oedd yn eitha'n dda. Um, uh, yn wedig dy'r cais Page, mae'n rhaid i roi bach o clod i Ellis, uh, Ellis Mee am hon, am y delay pass yna. Mae'r ma, ma, ma decoy line wedi dod mewn gan, gan Johnny Williams, fi'n meddwl, a mae ma Mee jyst cymryd y bel, a mae fe gallu drago mewn uh, Zanon, fi cyn, na, Fekitoa fi'n meddwl mae fe, a mae fe jyst rhoi y, y gwagle i Page, a mae fe jyst mynd syth, syth trwy'r gwagle yna, a, a wneud yn wych i sgori y cais yna, herwydd mae dwy neu tri uh, amddiffynwyr Benetton yna, a mae fe'n neud yn really dda i, i sgori. So, um, so yeah, so, ar y cyfan mae fe'n perfformiad dda, ond wrth gwrs os ti'n rhoi lan gais dy rhyw 3 munud cyn y, cyn y diwedd, chi'n meddwl, och, ble mae'r problemau really bach bydd rhaid i ni newid am y gêm nesaf i osgoi hynna digwydd 'to. Ie, yeah, uh, gair cyflym am Jared Taylor, o'n i'n meddwl bod e'n wych ar y noson hefyd. Um, o'n ware, falle mas o safle yn saith, mae fe ddim yn saith naturiol ydyw e, mae fe'n fwy, mae fwy o gwrffyn, bosib o chwech yn dyw e, ond nath o'n ware'n wych ar y dydd, a fi'n credu y ffordd nath Bennett yn ware, nath o'n siwto fe yn, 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 yn ffisigol iawn, a oedd e'n gallu hedfan lan a taclo pawb bron i bod. Um, a, a to, oedd llawer o sôn bod Benetton heb llawer o Eidalwyr nhw, rhyngwladol, to, bois fel, um, oh, fi wedi mynd yn blank fan hyn. Um, Rex, Rex, Milancello, diolch yn fawr iawn. Es i, es i llwyr yn blank fan'na. Um, ond, so, bois fel 'na, bois enwog, ond oedd, mae'r rhestr anafiadau Scarlets yn un hir. Ond, mae'n swnio fel mae nifer o'n nhw'n dod nôl. Um, jo Josh McLeod, captain Scarlett eleni, uh, Dan Davies falle, Alec Hepburn, Henry Thomas, yn ogystal â Eddie James a Sam Costello. Um, y siom yw bod fe a Fifita mas am gwpl o wythnosau. Carwyn, mae ma hwnna'n ergyd mawr i'r Scarlets yn dyw e, ond i glywed bod bois fel Dan Davies a Josh McLeod yn dod nôl, falle mae fe'n ysgafnu'r poen hynny bach. Odi, odi, yn sicr. Yn amlwg, um, mae cael y capten nôl yn ffit yn, yn, beth, yn beth da iawn. Fi'n fi'n gweld rhywbeth, mae Fifita mas am dwy, dair wythnos. Sy, sy yn ergyd, achos fi'n credu pan mae Fifita ar y ca, mae 'da ti'r element o'r unexpected 'na. Fel, fel y, y cais o ddim yn gais erbyn Benetton, on'd yw e? Mae fe'n ma fe gweld gwagle fel 'na mas o ddim byd, a mae fe, a ma fe'n gallu neud, mae'n gallu neud rhywbeth gyda fe. Ond um, be fydd yn ddiddorol i weld nawr, a bron fod yn anheg ar unrhyw un o'r blaenwyr sy'n cael i dropo falle am rhywun sy'n dod nôl yn ffit penwythnos, penwythnos 'ma, achos o'n i'n meddwl, yn enwedig yn yr hanner cynta, so di gweld perfformiadau fel 'na cystal 'da blaenwyr y Scarlets, a sa i'n gwybod pryd, o'n i'n meddwl bod nhw wedi really um, mynd ar frwydr at Benetton a, a cael y, y goruchafiaeth fel, fel blaenwyr. So wedyn, um, gobeithio wneith Peel ymddiried falle yn yr un pac a ddim hasti unrhyw un ôl sydd sy wedi bod um, allan wedi anafu. Yn amlwg, bydd angen neud rhywbeth yn y rheng ôl gyda Fifita mas, ond ie, yeah, mae'n mynd Mae'n neis meddwl bod Dwayne Peel yn mynd i gael pen tost am y rheswm iawn tymor 'ma, dim falle pen tost achos bod y canlyniadau yn uffernol llynedd, ond y ffaith bod bach o ddyfnder yn, yn y garfan nawr a bod dewisiadau caled gyda fe wneud fi'n credu, yn enwedig gyda fel nath y, y pump lan, yn enwedig perfformio erbyn Benetton. Ie, yeah, yn enwedig, ie, yeah, pump lan, heblaw am un brain fart gan un chwaraewr. Um, a na i gadael hwnna fan'na. Um, ond, um, e, meddwl dros y ha, fi'n credu, fi a Carwyn yn enwedig, o'n i sôn am Leatherbarrow yn gadael, bach o siom, ond ti'n edrych ar y gryfder sy'n na'n saith, Dan Davies fi'n fan mawr ohono fe, Josh McLeod wrth gwrs, felly mae fe'n mynd i chwarae bach o wyth hefyd, a Jared Taylor oedd yn wych ar y penwythnos, mae hwnna'n tri gryf sy'n mynd i ddod. Um, reit te, boys, y gêm, wel, mewn ffordd, gêm fawr yn dywe, oherwydd llynedd nath Scarlets cael y gorau o Gaerdydd dwywaith. Um, a oedd yna falle doi berfformiad all, um, all, uh, off, um, off, off the form box, yw fe, maen nhw'n gweud yn Saesneg. Um, oherwydd, oedd un fuddugoliaeth, wrth gwrs, yn Parc yr Arfer, lle oedd Caerdydd lawr i 41 ar ôl Caren Coch, Ellis Jenkins a Ioan Lloyd yn cael gêm a hanner y dydd na, falle yn elwa ar ffaith bod dim glan asgellwr yn cwrs ar ei ôl e trwy'r gêm. A wedyn, um, y gêm arall, wrth gwrs, gynnar yn y tymor yn y Parc y Scarlets, lle gall Gareth Davies gêm dda iawn, arbennig. To, pwy yw'r ffefrynnau mynd mewn i'r gêm yma, ti'n credu? Uh, na dechrau dy ti, Iestyn, fel yr um, neutral fyna. Fi'n meddwl Scarlets, just yr mantes gatre yna. Fi'n credu os oedd gêm yn Parc yr Arfe, falle bydd mwy o swing tuag at Caerdydd oherwydd t'mod, dwy gêm gatre yn olynol, creu bach o momentum, t'mod, llwyth o timoedd yn dweud ni moyn wneud gemau gatre ni'n anodd iawn i, i timoedd eraill, t'mod, y gair fortress 'na bydd ni'n clywed gan bron pawb, bron bob tymor. Um, so ie, yeah, fi'n meddwl wrth jyst edrych ar y perfformiadau o'r penwythnos cynta, so mo, er falle bydd colli rhywun fel Fafita yn ergyd, ond mae llwyth o opsiwn, wel, mae cwpl o opsiynau dy'r dy Scarlets nawr, ddim falle llwyth, ond so mo, mae, mae, mae gallu neud newidiadau. Bydd blwyddyn diwetha, os chi'n dod mas â rhywun fel Fafita, Lawson neu Craig, wedyn chi'n gofyn cwestiynau am pwy sy'n mynd i dod mewn a, a mynd lan at y lefel yna. Ond fi'n credu nawr, os mae fel rhywun fel Fafita 'da anaf, falle bydd newidiadau gallu mynd mewn. Wrth gwrs, Lawsi ddim wedi chwarae wythnos diwetha, oherwydd oedd anaf 'da fe a Max Douglas wedi mynd mewn i'r ail reng a, a dde wedi chwarae'n dda. So, fi'n credu mae'r mae mantes just y Scarlets ar y moment. Carwyn? Ie, yeah, fi'n credu bod lot rhwng y ddoi dîm. Fi'n fi credu bydden nhw'n agos iawn ar ddiwedd y tymor, a bydd ddim lot ynddi, bach fel llynedd mewn ffordd. Ond fi fi'n credu mae'r ffaith bod Scarlets gytre, gêm gynta o'r tymor gytre iddyn nhw. Gareth Davies, wrth gwrs, yn cyrraedd um, milestone nodedig o 200 a hanner o gemau rhanbarth sy'n anhygoel mewn gyrfa rygbi nawr, bod rhywun yn chwarae gymaint hynny o gemau un tîm a'n chwarae'n rhyngwladol. Um, a fi, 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 er bod Gaerdydd wedi cael buddugoliaeth a pwynt bonus wythnos diwetha, bod mae gêm gyfartal gath y Scarlets, fi'n credu o'r ddoi, o'r ddoi gamp, felly mae'r Scarlets bydde hapusa gyda fel, fel oedd falle eu disgwyliadau nhw cyn dechrau'r gêm, le falle oedd Gaerdydd yn disgwyl buddugoliaeth gyfforddus erbyn Zebre, le aeth hi bach yn nerfus tua diwedd y gêm, le falle oedd y Scarlets ddim yn disgwyl lot o Benetton, a lot o'r cefnogwyr yn mynd, os gewn ni uh, un pwynt bonws o golli, fyddwn ni'n hapus, ac cael gêm gyfartal, bydde hwnna wedi rhoi hwb falle i'r chwaraewyr a'n sicr i'r cefnogwyr i fod tu ôl y tîm, ond um, Fi jyst yn gobeithio bydd y tywydd o blaid y, y, y gêm mewn ffordd. Os mae doi dîm sy'n eisiau chwarae bach o rygbi sy'n sta uh, olwyr gwerth gwylio yn chwarae, ond os yw'r wythnos ma'n rhywbeth i fynd arni, bydd ddim, bydd ddim, bydd ddim yn lot o spectacle yn, yn, yn anffodus achos y tywydd. Ond na, Scarlets o ryw falle rhyw bedair pwynt, ddim, bydd ddim lot yn ni o gwbl, sa'n credu. Ie, yeah, mae fe'n mynd i fod yn gêm ddiddorol. Fi'n bydd yn ddiddorol sut mae Scarlets yn dechrau, os maen nhw'n dechrau da Iwan Lloyd fel deuddeg wythnos yma, da, o, os mae Costello nôl, oherwydd mae, mae Carwyn yn tynnu gwyneb fyna, a fi'n meddwl un peth, oherwydd os o'n i'n Caerdydd, byddwn i'n gweud, wel, mae boi mawr dyn ni sy'n gallu ware 3 ar 10, newn ni ware fe, a ware um, Mason Grady a rhedeg syth lawr y sianel o Ioan Lloyd a Max Page. A dim byd yn erbyn y ddoi na, maen nhw'n taclo'n dda, ond maen nhw'n llai o faint efalle, wel, maen nhw'n llai o faint, sim, sim, sim efalle, maen nhw'n llai o faint na Ellie James a Johnny Williams. Um, ddoi boi to, corfforol iawn, a falle dyna yw'r ddewis mae, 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 mae Scarlets angen wneud, um, a angen bod yn ofalus iawn amdano fe. Hefyd, fi'n credu bydd yn ddiddorol chwarae ar, ar y llawr. Os mae Josh McLeod nôl, bydd hwnna'n cyfle iawn, dda iawn i, i Scarlets o feddwl, sy'n credu bod Dan Thomas yn falle uh, y saith mae Caerdydd arfer cael, fel Ellis Jenkins neu Thomas Young sy'n dwyn ar pêl trwy amser. Um, mae Carwyn yn gweud Scarlets gan bedwar, Iestyn, ni heb gweld y tîm wrth y cwrs uh, mor belled, fi'n recordio ar nos Iau, os mae neb yn gwybod hynny. Um, Iestyn? Um, ww, uh, Scarlets gan 3 fi'n meddwl. Uh, fi, fi, fi credu bydd Grady ar yr asgell a falle ddim. Falle ni'n gweld e off yr asgell, dy rhyw fel strike move fel maen nhw'n dweud, ond um, fi credu bydd falle bydd pack uh, front five Scarlets falle mynd, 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 mynd newid y, y, y canlyniad. O, diddorol. A sa'n credu byddwch chi wedi dweud hynny blwyddyn diwetha, falle? Um, na, er, on na, mae ma just, just yr arwyddiadau maen nhw wedi gwneud, smo, os mae Hepburn, Henry Thomas ddwy na nôl, er falle'n chwarae ar y fainc i gychwyn, smo, mae'r profiad yna o dod mlaen yr ail hanner, falle bydd newid y gêm. Ie, yeah, pawb wedi bod yn sôn am arwyddion uh, Caerdydd a feddwl bod rhywun fel Ed Byrne ar y fainc, fydd Litterick sydd wedi bod yn gyson iawn i Gaerdydd. Uh, fi'n mynd i fynd am Gaerdydd i fod yn wahanol. Um, Gaerdydd gan 5. Um, fi'n credu bydd nhw ar, ar y flaen gan rhyw 29 o bwyntiau, wedyn maen nhw'n gyrru ar, ar y flaen, ar y flaen, a wedyn bydd Scarlett yn gorau sgori dwy gais hwy dwi'n credu, um, i, i torri'r fwlch. Ond gobeithio bydd yn uchel sgoriol. Um, ma, wrth gwrs, ni'n sôn am ail darbi uh, y flwyddyn. Um, yes, dyn ti'n oce? Okay? Ie, yeah, fi'n ffain. Ni wedi mwynhau yr taith lawr i, uh, i Faes Rodney Parade ar dydd Sadwrn. O'n i'n yeah. so, so mae fe ddim, mae fe ddim yn effeithio fi. Oedd, oedd, oedd dad fi di anfon neges fi ar ôl y gêm, oedd e'n gutted gweld ti tro nesaf, oedd e jyst i mynd ar ôl y gais gan Yendl, ond um, so, felly fe, fe ddim yn hapus, fi'n rhaid. Ie, yeah, o ti'n o ti, o ti na yn, yn y pres, o'n i'n gweithio ar y gêm, ond um, Uh, fi'n credu foment gorau'r gêm, falle, oedd uh, Ruben Walker Williams yn cael HIA ar gyfer uh, cadw ei um, gum shield yn ei socks, fi'n credu. Nath e gadael y yeah, well, gum shield yn socks, cico'r bel, a wedyn, ei, mae'r uh, mae'r monitor wedi gweld bod ti wedi cael knock i'r pen, boi, ti angen dod off am 10 munud. Ie, yeah, so um, oedd yna'n eitha diddorol. Um, oedd popeth i digwydd rhwng y, y gap na, rhwng y car a'r terrace. Oedd, oedd Morgan Williams di wneud hwnna. Oedd, oedd yn edrych fel oedd rhywun di, di gofyn e cwestiwn impossible ar, ar rhyw quiz neu rhywbeth, a oedd e just, just ddim yn, yn meddwl fod e wedi digwydd, a wedyn oedd e wedi sylweddoli ddod y, ddod y gymsil de lawr lawr yn ei soc, so oedd um, rhaid i fe redeg lawr y tunnel i cael asesiad i'r pen ar ôl cico'r bel. So oedd hwnna'n un cynta. Um, Ddim y tro cyntaf fi wedi gweld yr ymennydd cael ei uh, bod yn y penglin. Fi'n cofio uh, Unai Antonio unwaith yn, yn erbyn Cymru. Ond na, I digress, I digress. Oh. Cofio'r gêm na yn... Os, os oedd unrhyw doctor o Ffrainc o'r tîm ryngwladol yn ystod y cyfnod yna'n siarad Cymraeg, bydde ti hoff... Bye bye career. O'n i bai fo Illtud Dafydd yn ymuno â tîm hyfforddi Ffrainc. Fi'n mynd i fod yn oce. Ond ti'n saff fi'n credu. Go on, sorry, parhau Esther. Um, o oh ie, yeah, fi'n credu oedd e'n oedd e'n gêm eitha typical rhwng y dreigiau a'r gweilch yn, yn Rodney Parade. Small, ddwy tîm edrych am fuddugoliaeth, oedd y gweilch di sgori cynta. Um, cais, cais eitha really nice gan Kieran Williams i fod yn onest, felly ddim y mwy traddodiadol fel nath gweilch sgori tymor diwetha dy'r Sgarmes, nhw wedi mynd mas dy'r little uh, play na dy Dewi Lake mynd rownd y cornel a wedyn Luke Morgan mynd trwy'r gap na rhwng Brodie Cochran a, a Lloyd Evans, a wedyn mae, mae Kieran Williams na. Dy'r gais, wedyn mae'r mae Dreigiau yn ymateb nôl yn syth. Fi'n credu pob tro oedd Gwyll di sgori, oedd y Dreigiau wedi mynd lan rhyw fath o, o extra gear fel rhyw ffordd. Wedyn, of course, oedd um, Harry Keddy di sgori yn, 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 yn y hanner cyntaf ar ôl dyddiaeth eitha really dda gan uh, Matthew Screech yn, yn y build-up. A wedyn, ie, yeah, oedd y ddwy maswr di, di cico ciciau. Wedyn ar dechrau ail hanner, oedd Jack Walsh wedi dod mas a dweud, smo, fi'n mynd i, fi mynd i cymryd gêm yma. A wneud rediad really dda, bron di uh, wneud cais lan i Kieran Williams, ond oedd y, oedd y bel di, di cael ei um, dal i fyny. Wedyn creu cais gan dadlwythiad really nice i, i Ryan Combia. So, um, os chi'n gweld y sgôr fyna, mae 21 i 13 fi credu oedd y sgôr ar, ar y pryd i'r Gweilch a smo, chi'n meddwl pob gêm arall, felly bydd y Gweilch yn gallu dal ati neu felly sgori cais arall neu, neu sgôr arall i felly roi y gêm i ffwrdd. Ond wrth gwrs, mae fe'n Rodney Parade, a fi ddim siŵr beth mae'r Gweilch yn neud lawr ar Rodney Parade ar fwyafrif yr, yr adegau. Um, mae, mae, mae Lloyd Evans yn cico kick-off, dy rhyw tair funud i fynd. Wedyn mae Angus O'Brien yn methu ffeindio'r ystlys, dy rhyw munud i fynd. Wedyn fi credu oedd e'n Jack Walsh oedd wedi uh, wneud y cic na ar ei 22. Mae fe'n ma fe un o'r rhain na, os, os mae fe'n cico mewn i'r ca a mae Brian yn neud rediad a sgori, chi'n meddwl beth mae Jack Walsh yn neud, pam mae fe ddim yn cico mas i, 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 i cael llinell. A wedyn, mae fe wedi cico fe, mae fe ddim wedi mynd rhy bell, mae fe'n edrych yn mwy na slice neu unrhyw beth. A wedyn mae Dreigiau yn mynd dros 20 o, o cama, camalau i, i sgori ar y diwedd a so ma, pob clod i Dreigiau, mae um, y patience na ar y diwedd, falle ni ddim wedi gweld am cwpl o fynyddoedd. Um, so ma, camal ar ôl camal, so ma, cadw'r bel, ddim camgymeriadau, oedd neb yn rysio mewn unrhyw le i, i helpu, uh, helpu mas dy, dy rhyw ruck oedd falle ddim falle exposed fel maen nhw'n dweud, a nhw jyst wedi cael pennau clir a nhw jyst wedi mynd ati'r Gweilch a nhw wedi, nhw wedi sgorio, nhw wedi haeddu'r gêm ar ôl y, y, y pwysau nhw wedi rhoi mewn at y Gweilch tua'r diwedd y gêm. Ie, yeah. Os mae unrhyw un heb wylio'r gêm, uh, dyna synopsis i chi. Dwi'n ymddiheuro os oedd rhywun wedi cael yna ar y plan i wylio hyn o, so um, Yeah. yeah. Bach yn hwyr. Falle o'n nhw'n mynd i wylio fe ar ôl gêm Aberafon a uh, Casnewydd. Um, Carwyn, ife buddugoliaeth oedd y Dreigiau'n haeddu neu nath y Gweilch taflu fe i ffwrdd? Um, cyfuniad o'r ddau. Am 79 munud a 57 eiliad, oedd y Gweilch mwy na thebyg yn haeddu'r fuddugoliaeth. Ond am dair munud a hanner, a'r ffaith bod y Dreigiau 'di mynd, fel oedd ti Iestyn yn sôn, am dros ugain o gymalau, a cael y, yym, y, y, yr, y patience a'r gallu i wneud 'na, achos dyw, dyw timoedd o Gymru ddim yn cael eu adnabod am rai sy'n gallu dal y bêl am funudau. Maen nhw, mae'r, 'da ni ryw sgil o dal mlân neu noco mlân neu ryw ffordd o golli'r bêl. So am am y cymalau ola 'na, fi'n credu ma' oedd y Dreigiau yn haeddu, wel sa i'n gwybod os mae haeddu'n air cryf achos oedd o'n nhw ddim rili yn haeddu fe falle, ond wnaethon nhw ddigon i ennill y gêm yn y yn y munudau ola 'na. A a fi'n cred- ond fi'n credu 'to, bydd y Gweilch yn siomedig iawn, bach fel Gaerdydd, fel be, 21 13, sgorio pan sgoriodd Combi ar ôl 45 o funudau, a o fan'na, llawn disgwyl y Gweilch ymlaen a cael y pwynt bonws a ennill yn gyfforddus, ond mae jyst jyst switch off 'to, a fi a fi'n credu byth Nath y Dreigiau'n well dydd Sadwrn diwetha na beth nhw wedi gwneud ers sbel, yw oedd ddim panic i'w weld 'na. O'n nhw dal yn composed iawn. A fi'm yn gwybod falle ife gyda rhywun fel Rhodri Williams yn dod oddi ar y fainc, yym hen ben nawr, fi'n gwybod falle bod e, ma', fi'm yn siŵr os mae'n 30 neu falle 30 cynnar, mae'n ma' dal amser iddo fe ar ôl, ond y ffaith bod e 'di bod o gwmpas ers gymaint o amser a'n gallu fel rheoli'r gêm tan yn hwyr, oedd e jyst, ie, oedd, oedd, oedd e perfformiad lot mwy disgybledig falle na'r Dreigiau na beth ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha 'ma. Ond um, bydden ni'n meddwl bod Toby Booth a'r, a'r, a'r Gweilch yn, yn ffiwman bod nhw wedi colli'r gêm 'na, jyst achos a'r holl stress o gyrraedd y y gêm ail gyfle llynedd a cyrraedd y penwythnos ola 'na, bydden nhw wedi gobeithio Dreigiau oddi cartre gêm gynta'r tymor. Fi'n gwybod dyw Rodney Parade ddim yn lle hapus i'r Gweilch, ond dal disgwyl buddugoliaeth o'r gêm. Felly maen nhw jyst yy yym Maen nhw'n hoffi wneud gwaith yn galed i'w hunain, y Gweilch, chwarae teg iddyn nhw. Yym, ond ie, na, pob clod i'r Dreigiau am jyst dyfal barhau, yndyfe, fel yy a a cael y y cais annisgwyl i i Endl. Fi'n credu gath e fwy o sioc na unrhyw un arall ar y cae bod e wedi sgoro. Ie, um, Luke Yendall yn cael y cais fuddugol a dathlu fel oedd wedi ennill gamp lawn, fi'n credu. Um, ond dim byd yn erbyn hynny, wrth gwrs, oedd e'n fuddugoliaeth dda iawn i'r Dreigiau. A um, yeah, fel ys ti sôn, oedd fi'n credu yn, yn y rhan fwyaf o'r amddiffyn yn well, ti'n gallu gweld y strwythur. Oedd ambell i beth, y cais 'na yn enwedig gan Kieran Williams bod nhw moyn gwella ambell i un ar un tackle fi'n gwybod nath Jack Walsh sefyll lan um, Joe Westwood well, cwpl o weithiau. Um, a falle dyna pam mae Dreigiau wedi wneud newidiadau ar gyfer wythnos yma. Um, maen nhw'n ma nhw ware pant yn erbyn Leinster. Dyna'r ffordd i barhau ar momentum iddo, i ware bant yn erbyn Leinster. A ti'n meddwl, o, oh, falle mae Leinster ddim mynd i ware eu prif dîm. Na, maen nhw wedi mynd yn gryf iawn. Ross Byrne, Luke McGrath, Jordan Larmour, Jamie Osborne, Jimmy O'Brien, James Ryan, Max Deegan, Jack Conan. Dim ond rai o'r enwau sy'n dechrau. A wedyn ar y fainc mae 'da ti Harry Byrne, Josh van der Flier, t'mod, dim ond Rabah Slimani, o'n i ddim yn gwybod bod, bod fe 'na. Joe McCarthy un arall. Ie, yeah, yn union, t'mod, y chwaraewr y flwyddyn, a falle chwaraewr y flwyddyn sydd i ddod, Joe McCarthy, ffordd mae fe'n mynd, a, a uh, wel, un peth ar gyfer Leinster, um, Gyn Healy yn 281 o gemau mae fe'n mynd i ware dros Leinster nawr. Um, ti'n sôn am um, Gareth Davies yn cyrraedd 250, ond yn feddwl yr anafiadau mae Cian Healy wedi cael yn ei gyrfa fe, anafiadau hir dymor, a mae fe'n mynd i gyrraedd y, y, y carreg filltir hynny a o feddwl y ffaith bod Leinster yn newid y tîm pob wythnos, mae fe'n carreg filltir a hanner iddo fe a llongyfarch iddo fe. Uh, os unrhyw obeth, dy'r dreigiau, a fi'n gweud y cwestiwn na, a fi'n fi teimlo'n flin am ofyn e, ond to, fi fi'n enwi ambell i chwaraewr fyna, a mae fe'n ma fe, ma fe bron yn amhosib i nhw gael y fuddugoliaeth, Iestyn. Ie, yeah, mae fe'n teimlo fel bach o free hit mewn rhyw ffordd. Um, So ma, falle bydd ddim llawer, ddim yn rhywun ddim llawer o ffocws mynd i fod ar y gemau. Ond gymaru o'r gemau o gwmpas y gemau, bydd llawer o bwyslais a falle gemau eraill i gymaru â gêm oedd i gatre yn erbyn Leinster, a Leinster cryf hefyd, dim, dim Leinster sydd dechreuwyr bant ar chwe gwlad neu bant ar ôl cwpan y byd. So, mae hyn yn Leinster yn paratoi am, am tymor hir iawn. Uh, so, mae dal mis cyn gemau rhyngwladol yn dod nôl. So falle bydd yn bach o free hit, oherwydd mae Dreigiau, uh, fi credu Benetton, Sharks a Lions gatre yn y tri gêm ar ôl. So fi credu, os, os byddwn ni'n cefnog, cefnogwr y Dreigiau, byddwn ni'n ffocysu ar y tri gêm na i ennill. Os chi'n edrych pedwar mas o pump cynta, mae llawer o momentum dyn nhw wedyn i, i cico mlaen a, a parhau. Os maen nhw'n so, os maen nhw'n colli'n drwm ar y penwythnos, a wedyn mae'n fe'n effeithio'r gemau nesaf, a maen nhw'n dod yn ennill un allan o'r pump, mae fe'n eitha tebyg i tymor diwetha. So, falle ddim llawer o... Wrth gwrs, mae'n mynd i fod llawer o bwyslais. Mae fe'n gêm yn y gynghrair yn erbyn Leinster. Ond os mae fe'n mynd yn wael y penwythnos yma, bydd yn rhaid i wneud yn siŵr fod nhw'n troi lan yr wythnos wedyn ar Rodney Parade, oherwydd mae, mae tri gêm gatre yna yn, yn holl bwysig. Ie, yeah, bach o syndod falle, mae, mae Dreigiau mynd mor gryf mynd mas na. Dwi'n meddwl fel arfer, ni'n gweud, wel, falle ddim blwyddyn diwetha, ond blwyddyn blynyddoedd cynt o'n i weld tîmoedd o Gymru yn mynd, neu mynd mas i Leinster, ware ail dîm, felly trydydd tîm weithiau. O feddwl, falle sdim trydydd tîm ar gael gyda'r rhanbarthau nawr oherwydd prinder uh, chwaraewyr. Ond Carwyn, beth yw canlyniad dda i'r Dreigiau? Ife pwynt bonws o bedwar o geisiau? Ife Carwyn dyn a Carwyn yn y Saesneg respectable? O, na. Um, ma, dwi, a bod yn onest, erbyn Leinster, mae bod yn respectable yn colli o 20 pwynt. Um, sen ni'n sen ni'n dreigiau, yn gyntaf, byddwn ni wedi gwneud fwy o newidiadau. Byddwn ni wedi reito'r gêm a bant fel, dim amharch i'r chwaraewyr bydd cael ei dewis, ond byddwn ni wedi dewis tîm a bod dim llygad ar y gêm ma. A fel oedd Iestyn yn sôn, mae'r tair gêm nesaf yn... Os yw'r os yw'r Dreigiau'n gallu pigo dwy fuddugoliaeth mas o'r tair gêm nesa, mae tymor nhw'n barod yn well o llynedd, pump gêm mewn i'r tymor. Um, wedyn, yn bersonol, dyn ni, dyn ni wedi pare llwyth o blant penwythnos ma, a gweithio nhw, os chi'n colli o 70 o bwyntiau, peidiwch becso, um, dim Leinster yw'n tymor ni, dim na pwy ni'n brwydro gyda'r tymor ma. Um, ond fi yn credu, gyda'r tîm maen nhw wedi pigo, mae pedwar cais yn bosib, um, a bydden ni'n falle edrych ar y gêm a bydd e'n rhywbeth fel 57 i 24, rhywbeth fel 'na, ond bod y Dreigiau'n cael pwynt bonws, a wedyn, os gawn nhw pwynt bonws, mae fe'n bwynt falle Bydden nhw byth 'di cael yn cadw'n dynn, so ie, free hit, throw it about, a gobeithio bod nhw'n croesi am bedwar cais, yw gobaith gorau nhw fi'n credu. Ie, yeah, edrych yma mlaen yn arw i weld Harry Woolston yn dechrau, cos fi'n credu gath e ddylanwad mawr ar y gêm yn erbyn y Gweilch oddi ar y fainc. Wel, symudion ni o'r URC am sbel i'r SRC, a wel, ond nes i alw bod y Dreigiau yn mynd i gael fuddugoliaeth falle yn erbyn y Gweilch, ond dim yr S, nid y URC ni'n neud rhagdybiaethau ni. Ni'n neud nhw yn y SRC, a reswm bod y bois yn chwerthin yw oherwydd fi ar waelod y tabl ar ôl Game Week 1. Wel, Game Week 2 hon. Wythnos gyntaf ni wedi bod yn neud e, anyway. Wrth gwrs, oedd Casnewydd wedi cael y fuddugoliaeth yn y gêm yn erbyn, helpu fi mas, boys? Abertawe. Abertawe. Abertawe, diolch yn fawr iawn. Gath Aberafon fuddugoliaeth yn erbyn... Cwins Caerfyrddin. Na, si, maen nhw'n gwybod y stuff. Yeah, a wedyn, oedd y tri o'n i wedi mynd ar gyfer hynna, a oedd pawb yn gwybod pwy oedd yn mynd i fod yn fuddugol yn credu. Ond wedyn, y ddau ganlyniad arall, chwarae teg, Carwyn, nes di fynd am fuddugoliaeth i Bont-y-pŵl bant ym Mhen-y-bont. Fi'n credu nes i fynd calon dros mhen i fan'na, ond buddugoliaeth o 29 bwynt i 26 i Bont-y-pŵl. A Iestyn yn galw, wel, syndod o fuddugoliaeth i rygbi Gogledd Cymru gartre yn erbyn Llanymddyfri, o feddwl bod Caerdydd 'di mynd lan 'na o'r wythnos gynt a fydd fuddugol. T'mo', be ma' hynny'n dangos ar gyfer dechreuad Caerdydd o'r flwyddyn yn gyntaf oll. Maen nhw wedi cael dechreuad anhygoel o'r flwyddyn. Oedd, mae'r, ma, wel, mae tri o'n i wedi gweld creu bod y Caerdydd yn ffindo fe'n anodd ar ddechrau'r flwyddyn, yn meddwl bod bois fel Morgan Allen ddim fyna. Ond maen nhw reit na ar ben y tabl yn, yn ogystal â Chasnewydd. Ie, yeah, odi, a mae rhaid i roi clod i'r chwaraewyr ifanc sydd wedi dod mewn i'r fel set-up Caerdydd 'na, oherwydd t'mod, maen nhw wedi, nhw wedi perfformio'n eitha dda. Wrth gwrs, siom i weld Gwilym Bradley mynd bant penwythnos diwetha 'da'r anaf 'na, yn enwedig oedd e jyst 'di dod nôl o anaf arall, a wedyn yn syth yn mynd lawr 'da'r ysgwydd, ond um, ond ie, t'mod... Datgymaliad i'r ysgwydd ma fe 'di bod, so... Ie, ond, ond os chi'n rhoi hwnna i'r ochr o ryw fath, mae ma fe'n dwy fuddugoliaeth, a maen nhw wedi, wel, maen nhw wedi cael maximum points, fel maen nhw'n dweud, y y chwe llawn o, o gêm yn erbyn Glynebwy, a t'mod, Glynebwy yn tîm cryf yn hanesyddol yn, y, yn, y, yn yr hen uwch gynghrair, so bydd, bydd Caerdydd yn eitha ples fel mae'r tymor nhw wedi cychwyn. Hen uwch gynnar o feddwl nath e gwblhau yn Mehefin yma. Mai Mehefin. Gorffen cwpl o fisoedd yn ôl. Amser hir ym mywyd rhywun sy'n mynd yn prifysgol yndyw e, Carwyn? Byd gwahanol ydi, ie, ti'n gwybod. Mae'n atgoffa, o, no. O'n i'n mynd i wneud reference really vague fyna, os sa i'n gwybod os chi wedi gwylio'r ffilm Draft Day, na? Na. Newn ni symud mlaen. Um, um, ond Carwyn, be am buddugoliaeth rygbi Gogledd Cymru? Oherwydd byd nhw'n ddiddorol eleni i weld sut maen nhw'n addasu at y, at yr gynghrair yma, oherwydd maen nhw falle ddim 'da'r player pool falle bod y tîmoedd eraill gyda. Odi, a fi'n credu mae fe'n dangos cryfder y gynghrair 'ma'n barod mewn ffordd. Fel, heblaw am Casnewydd, fel, mae pob un tîm falle 'di cael naill ai surprise win neu surprise defeat yn eu yn eu yn eu yn eu dwy gêm gyntaf. Wedyn ma' ma' fe sicr yn yn dangos bod y system yn gweithio, bod hi'n argoeli fod yn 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 dymor da a agos a bod pawb, yym, fi'n credu bod pob un heblaw am Abertawe a Pen-y-bont wedi, wedi ennill un o'u dwy gêm gyntaf. Sy'n jyst yn, sy'n arwydd gwych i'r i'r gynghrair, i bobl sydd jyst eisiau gwylio rygbi cystadleuol. Mae rhaid meddwl hefyd, yym, gêm heno sydd gath ei gwahardd hanner amser oherwydd y tywydd, yw'r gêm gyntaf. Neu does dim cais 'di bod yn yr hanner cyntaf, neu ceisiau 'di bod yn yr hanner cyntaf. So mae'n mae'n dangos bod y y fath o rygbi mae'r timoedd 'ma'n edrych i chwarae yn yn un cyflym, yn un ymosodol, sy, ond sy hefyd yn, yn attractive i wylio. Os, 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 os chi'n dod mewn i rygbi a chi'n clywed, o, Super Rugby Cymru, cystadleuaeth newi, um, bach o sexy branding 'da fe, mae fe'n ffresh, mae fe'n gyfoes, mae fe'n pontio rhwng semi-pro a'r gêm broffesiynol, a ma' ma' jyst y timoedd 'ma gyd yn maeddu ei gilydd. Fi jyst yn credu mae'n mynd i fod yn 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 hysbyseb gwych i rygbi yng Nghymru, a falle beth sydd wedi bod angen ar rygbi Cymru, jyst er mwyn tynnu ni mas falle o'r o'r doldrums ni bod yno ers cwpl o dymhorau nawr, a dim byd rili mynd yn dda i'r rhanbarthau 'na chwaith y tîm rhyngwladol. Yeah, sexy branding yr SRC, ife? WIU 'da'r sexy branding. Dim byd yn wrong 'da hynny. Um, Wnawn ni symud ymlaen. Um, ond be am penwythnos yma te, fel, fel ni wedi sôn, gêm yma wedi cael ei gohirio, um, ond mae gemau fawr yn y penwythnos. Um, Wel, edrychwn ni gyntaf ar Gaerfyrddin yn erbyn Caerdydd, um, a mae hwnna um, wel, pob gêm, dau, hanner awr wedi 2 o'r gloch ar ddydd Sadwrn. Wedyn Glyn Ebwy yn erbyn Llanymddyfri, RGC gytre i Bont-y-pŵl. RGC wedi cael tair gêm gytre ar ddechrau y tymor, sydd bach o syndod falle, ond fi'n gwybod mae hwnna'n gweithio oherwydd trafeili a pethau. A wedyn Abertawe gall gytre i Ben-y-bont, felly, wel, oni bai bod gêm gyfartal fydd un o'n nhw yn cael fuddugoliaeth wythnos 'ma a cael uh, bant oddi ar waelod y tabl efallai. Um, Iestyn, na dod i ti da dy bedwar rhagdybiaeth gynta. Um, Caerdydd i ennill lawr yn Quins. Fi credu maen nhw just cryfa Lander Park. Just ennill. Um, Glynebwy Llandyfri yn gêm anodd i, i roi, yn wedig yn yn Glynebwy. A, a fi'n mynd i roi Glynebwy, i fod yn onest. Fi'n credu, falle sioc y penwythnos um, lawr yna. Um, fi wedi ngofio'r trydydd gêm yn barod. RGC Pontypool. Um, fi'n meddwl RGC eto. Felly, ail, er fuddugoliaeth really dda i, i, i Pwlo oedd i gatre wythnos diwetha, fi credu RGC just, a wedyn Ww. Os, os oedd Ed Howley yn chwarae i Pen y Bont penwythnos yma, felly fi'n un rhoi peniad arall i ni uh, yn erbyn Abertawe o cwbl o fynyddoedd yn ôl. Ond fi credu Abertawe i ennill just am fuddugoliaeth cynta'r tymor. Carwyn? 4 away win. Waw. Fi'n credu, wythnos diwetha nes di weud fi'n mynd i, fi'n credu bod gêm y gatre yn bwysig, bwysig iawn. Odyn, nes, do, nes i weud 'ny, ond nes i'm edrych ar fixture wythnos 'ma cyn bod fi'n gweud 'ny. Um, yeah, fi'n credu, fi'n credu mae Pontypool yn mynd i, yr surprise package yn mynd i fod lan yn y gogledd. Um, ond ie, yeah, fi'n credu fel arall, ie. Yeah. Sa i'n siŵr am Quins yn erbyn Caerdydd, ond feddwl bod Quins yn cael buddugoliaeth dda iawn. Fi'n mynd i fynd am Gaerdydd oherwydd fi heb yr wrth dair wythnos gyntaf, fi'n mynd i dilyn e. Um, fi'n mynd i Llanymddyfri yn Glyn Ebwy. Um, fi'n mynd i fynd am RGC, y gytre yn erbyn Pontypool, a go on, Josh Phillips am y fuddugoliaeth i Abertawe. Um, mae'n mynd i sgori, neu lle mae'n mynd i sgori cais dda iawn, fel a mae'n mynd i roi ar TikTok to, neu mae'n mynd i cico rhyw gic o 40 metr i, i ennill y gêm. Um, ond pob, pob lwc i bob i'r tîmoedd sy'n mynd i ware, a pob lwc i fi i ennill y predictions, cos fi ar y gwaelod. Ond, um, be, uh, wel, dyna, dyna cwpl o SRC a URC. Cynta, edrychwn ni ar gêm y menywod yn gyflym iawn cyn i ni cwblhau o fuddugoliaeth, wel, cynta erioed dros Awstralia. Mae hwnna'n peth bwysig i gofio. Falle ddim y gêm gorau gan y ddau dîm, oedd e rhyw fath o pwy sy'n mynd i wneud y fwyaf o gamgymeriadau i golli'r gêm yn hytrach na pwy sy'n mynd i wneud y peth gorau i ennill y gêm, falle, weithiau Iestyn. Ond, um, ie, yeah, ti'n fuddugoliaeth a fuddugoliaeth holl bwysig i Gymru i droi'r momentwm bach ar ôl y chwe gwlad a'r colled yna mas yn, um, yn, yn yr Alban. Ie, yeah, oedd. Os, os chi wedi gweld y canlyniad na allan yn Caeredin uh, wythnos i ddwy yn ôl, chymod, mae fe'n smod, turnaround eitha, eitha dda. So, i bydd i tîm, oedd, oedd Cymru mynd ddim di buddi o, o mlaen. So, mae fe'n ma fe canlyniad really, really dda. So, mae cais yn wedyn mor hwyl yn y gêm. So, felly yn y gêm dynion, mae pawb yn sôn amdano Kurtley Beale a'r cais na yn, yn 2012, reit yn y munud ola, ond ond mae ma fe... Pa, pa gais? Pa, fi, fi ddim yn cofio fe. Carwen, ti'n yn y gêm na, yn i yn y gêm na. Yn i'n eitha, eitha ifanc yn gwylio'r gêm na. Wff. Ond ie, yeah, mae fe'n ma fe un mwy bositif yr oedd oedd Cymru wedi sgori yn y funud ola i, i bydd i'r Wallaroos, fel maen nhw'n dweud. Ie, yeah, a ti'n mo, be yw, be yw canlyniad o fod yn fuddugol yn erbyn y Wallaroos? Wel, um, gwaren nhw unwaith eto ar ddechrau'r WXV2, sydd yn gwbl wyllt i ddechrau da. Um, a byd nhw'n angen cael fuddugoliaeth heb un o'i sêr nhw, sef Cecilia Tuipulotu. Carwyn, sa'n gwybod os ti wedi gweld y newyddion sydd wedi dod mas heddi am beth visa yma, ond, wel, camgymeriad llwyr bod hi ddim wedi llwyddo cael y visa gywir ar gyfer bod yn rhan o'r garfan yn erbyn um, Awstralia yn Cape Town. Odi, siomedig yn dwi. Ni'n meddwl bod gêm y merched yn mynd mwy proffesiynol yma yng Nghymru, maen nhw'n cael y cytundebau a maen nhw'n, mae'r gêm ei weld yn symud mlaen a wedyn mae rhywbeth eitha basic fel dim cael visa mewn pryd, just, sa'n gwybod, mae fe'n... Mae'n siomedig iawn iddi hi fel chwaraewr, mae'n siomedig i'r tîm, achos pan mae hi yn y tîm mae'n cynnig gymaint um, gyda'r bêl, ond hefyd heb y bêl, a mae just... Beth ni moyn gweld yw chwaraewyr gorau ni ar gael i, i gynrychioli'n gwlad. A pan ni'n clywed bod rhywun ddim yn gallu cynrychioli gwlad achos visa, mae just... Sa'n gwybod, mae bach yn odi, siomedig mewn ffordd, yndyfe? Dylse, dylse pethau yma ddim fod yn digwydd ar lefel proffesiynol y gêm. Um, a, a, a mae jyst yn gwneud yr her gymaint caletach o, o fynd back to back erbyn Awstralia. Does, does dim lot o wledydd yn sicr o hemisffer y gogledd sy'n mynd pythefnos yn olynol yn curo tîm Awstralia, boed yn ddynion, menywod neu'n yn rhyngwladol neu mewn, yn, mewn cyngor domestig, ond uh, ie, yeah, na, mae'n sicr yn neud y job caled hyd yn oed caletach. Ond, ond gobeithio, newn nhw greu hanes yn Cape Town a mynd back to back. Mae'n sicr yn seicolegol, mae'r mantais falle gyda Cymru ar ôl y fuddugoliaeth yn y funud ola yna. Ie, yeah, mae fe, ma fe bach o, um, yn Saesneg, juxtaposition o bositif a negatif yn y dydd o ran uh, proffesiynoldeb uh, tîm menywod Cymru, o feddwl bod 37 o gytundebau nawr llawn amser da'r menywod, um, ond ar yr un pryd, beth sydd wedi digwydd da Cecilia, da'r visa, mae ma, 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 ma fe'n ridiculous. Anyway, symud ymlaen i edrych at y gêm. Mae ma Charlotte yn gwneud nifer o newidiadau. Arabella McKenzie yn dod ymlaen um, oddi ar y fainc i ddechrau yn rhif deg. Oedd hi'n chwarae, nath hi chwarae'n dda iawn oddi ar y fainc, chwarae teg iddi, cic wych dros ben y top um, i greu, um, i greu cais neu cyfle yn erbyn Cymru a uh, Masters yn symud o rhif 7 i i uh, y bachwr, y safle bachwr, Sean Evans o'r tîm Australia fyna. Um, Cymru ar y llaw arall, wel, fi'n credu dim llawer o newidiadau. Falle hynny yw'r syndod. Carys Phillips yn dod nôl mewn i'r tîm, um, Alicia Butchers-Joyce yn dod mewn i'r tîm i ddechrau, ond dim lle i um, Alex Callender sydd newydd ennill um, uh, Rugby Writers Player o'r Flwyddyn i'r menywod, um, neu um, Aaron Wainwright yn ennill e i ddynion gyda llaw, um, neu lle i'r capten Hannah Jones. Um, felly, capten a'r is-gapten ddim yn rhan o'r tîm. Iestyn, ti'n synnu bach da hynny a um, be yw dy, be ti'n meddwl o hynny? Yw feddwl bod Carys Cox yn ware yn 30 a Kate Williams sydd wedi bod yn ware'n dda iawn wrth gwrs yn ware fel Blaen Esgallu'r Agored yn lle Callender. Ie, yeah, fi'n credu mae, mae Kate Williams wedi fod yn chwarae dda dros y gêm y diwetha, so felly mae'n un o'r penderfyniad yna, penderfyniad yna felly mae Iwan Crim jyst moyn aros dy'r beth sydd wedi gweithio dros y gêm y diwetha. Ond ie, yeah, mae fe'n bach yn diddorol i gael y gapten a'r is-gapten ddim yn y yn, yn, yn dechrau. So, um, ie, yeah, bydd yn diddorol i gweld sut bydd Awstralia yn newid ar ôl wythnos diwetha hefyd. So, mae bach o contrast o, o mynd i, i gas newydd i Cape Town um, mewn, mewn wythnos. So, um, yeah, bydd yn just diddorol i gweld sut bydd y, os bydd unrhyw newidiadau yn tegol rhwng, rhwng y dwy dîm, a falle bydd y, o hynny, bydd y, bydd y canlyniad yn. Ie, yeah, gobeithio bydd sgrym Cymru yn well, um, newidiad arall wrth gwrs, Donna Rose yn dod mewn am Cecilia Tuipulotu, yn well wythnos yma, a gobeithio bod amddiffyn um, yn, amddiffyn lled yn enwedig yn y tri ôl yn well na mae wedi bod. Mae hwnna wedi bod yn gwander i Gymru a mae gymaint o gryfder na da Australia, ond Carwyn, pwy ti'n credu sy'n mynd i cael y fuddugoliaeth yma? Fi, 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 fi'n credu, un, unrhyw bryd mae un tîm yn cael fuddugoliaeth un wythnos, maen nhw fel arfer yn colli'r wythnos ar ôl ni. Be ti'n credu, Carwyn? Odw, fi'n credu bod fi'n rhyw gytuno 'da ti, a, a falle 'na pam fi'n synnu bod nhw ddim wedi dod â Hannah Jones nôl mewn, jyst achos mae'n gymaint o brofiad 'da hi yn y, yn y, yn y olwyr, a bod hi'n gallu siarad, yn enwedig fel bod nhw'n gallu amddiffyn yn well yn llydan. A a sa i'n gwybod, fi jyst yn credu, pan mae'n dod i fel tournament rygbi, mae ma' rhywbeth ambiti Awstralia, maen nhw byth yn gallu cael eu reit o bant, fel sawl gwaith ni'n gweld nhw'n mynd mewn i Gwpan y Byd yn ddynion a menywod lle maen nhw'n cael rugby championship shocking a wedyn maen nhw'n troi lan a cyrraedd y y semi-final. Wedyn, yym, dylse'r merched, menywod Cymru fynd mewn i'r gêm yn llawn hyder yn dilyn eu buddugoliaeth, ond i bido fynd yn or-hyderus, achos 'na pryd mae Awstralia yn beryglus, yw pan maen nhw'n underdogs a pan maen nhw'n cael eu reit o bant. Wedyn, fi, ie, fi'n ofni falle mae Awstralia eitha i anffodus. Iestyn? Ie, yeah, fi'n credu fi'n cytuno. So, mae fe'n ma fe anodd i gweld tîm oedd wneud e yr wythnos ar ôl wedyn. Uh, fi, fi dal yn meddwl bod yn mynd i fod gêm gystadleuol a gêm eitha agos, ond fi'n credu bydd falle canlyniad flipped, so falle Australia gan rhyw, gan rhyw dri bwynt, so, ond gêm agos iawn. Ie, yeah, fi'n cytuno, bydd e'n gêm agos. Uh, cyn ni gloi uh, newyddion cyflym o'r wythnos, uh, i fod i Boshoff di arwyddo nôl, mae fe'n dod nôl i'r Gweilch ar ôl blwyddyn dda iawn i'r Gweilch y llynedd. Um, Cei bo, uh, yw'r asgellwr arall yn dod hefyd o'r Cheetahs, y fi gywir, Iestyn? Uh, Dan Casendi wedi cael ei wahodd, um, oedd yna cwpl o wythnosau yn ôl nawr, ond fi'n credu maen nhw ddim yn dod nôl, dod mewn i'r wlad tan um, mis Hydref, so. Ie, yeah, spel, spel pan maen nhw'n dod mewn. Um, a'r newyddion trist iawn bod Ollie Griffiths wedi cael anaf hir dymor, wel, nid anaf y tro yma, ond tiwmor ar bwys, ar bwys y sbaen, um, yw sbaen yn Gymraeg, y, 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 asgwrn cefn yn dweud. Um, ond ie, yeah, siom, ia, siom fawr bod fe wedi cael anaf, um, wel, mor, mor ddifrifol ar ôl anafiadau. Mae wedi cael gymaint yn ystod ei yrfa. Twa, Iestyn, ma, ma, oedd e'n edrych falle bod e wedi troi'r gornel, so falle fwy o amser, ond nawr mae fe'n mynd i cael cyfnod hir dymor bant o'r ca. Ie, yeah, odi, a mae fe mor drist i weld, mae chwaraewyr sydd wedi chwarae mor dda dros y dreigiau a, a llawer o gemau, so, dros gant o gemau, wedi cael gap i'r tîm cenedlaethol a er falle anafiadau dy'r dy gêm mewn, mewn rygbi mae wedi cael mor cyson. Ond y newyddion mae ar, ar dechrau'r wythnos, mae mor, mor drist i glywed. Um, dymuniadau gorau i fi a'i, a pawb arall yng Nghymru da fi i, i, i fe wella yn fuan iawn a yn, yn llawn. Um, unrhyw beth arall cyn i ni gloi am yr wythnos? Oes? Na, fi ddim yn meddwl na ddim byd arall nawr. Iestyn? Ni, ydyn ni wedi sôn amdano'r Gweilch yn erbyn Stormers eto? Ni heb sôn am hwnna, a falle, falle dylen ni sôn am hwnna. Um, Iestyn, go on, pwy ti'n credu ti'n mynd i fod yn fuddugol? Just mae'n dweud mae Damien Valente a Warwick Gellant nôl dy Stormers. Um, Smo, chwaraewyr eitha talentog. Um, a ie, mae llwyth o dalent yn y, yn y tîm maen nhw wedi dod lawr dy. A bydd Gweilch moyn fuddugoliaeth, so um, ie, yeah, mynd i fod yn gêm anodd. Falle Stormers jyst ennill gan rhyw sgôr. Stormers gan bump fi'n meddwl. Fi'n mynd i fynd Gweilch. Gweilch gan bump. Maen nhw'n mynd i droi ar gwmpas. Maen nhw'n mynd i ennill, maen nhw'n mynd i cyrraedd yr wyth ucha, maen nhw'n mynd i ennill y cwpan her, mae popeth mynd i ddigwydd i nhw yn, yn, yn flwyddyn orau 2009. Dyna, dyna jinx a hanner, mae'r Gweilch mynd i colli pob gêm. Maen nhw'n mynd i cael zero point in Europe ar ôl yna dan Carwyn. Sa'n gweud taw hwnna oedd fy nod, ond uh, Carwyn, be fe ti'n credu, Stormers neu Gweilch? Wel, fi jyst yn credu, yn, dros y flwyddyn diwetha yma, mae fel bod y, y Gweilch yn gwybod beth i wneud ar ôl y Stormers. Yn amlwg, gêm gyfartal adre, wedyn y buddugoliaeth hanesyddol mas nawr. Fi'n credu, falle, fi'n credu bod fi'n weud hyn, ond bod y tîm cartre mynd i gael eu tymor nhw up and running o buddugoliaeth o ryw 6 pwynt, 7 pwynt falle. Ie, yeah, wel, os mae Le Boc yn wario, mae'n methu wario'n wath na nath e mas yn Africa, do, ie, yes, dyn. Wel, mae, mae Le Boc mynd i chwarae i'r crys, crys Springbok na yn erbyn Ariannin ar prynawn dy Sadwrn. So fi ddim siŵr os, fi ddim siŵr beth mae'r flights fel i, i Pen y Bont, ond fi ddim siŵr os mae'n gallu gwneud y symudiad na mor gloi. Falle mae hwnna'n newyddion da i'r Stormers. Ar ôl go, gath e gêm wael y blwyddyn diwetha. Y cross kicks yn mynd i bob man, da fe. Yn wedi, wel, un lle o'n nhw'n mynd i oedd Luke Morgan. Ond ie, yeah, buddugoliaeth falle i'r Gweilch, gobeithio. Wel, mae doi yn ni'n credu bod nhw'n mynd i cael buddugoliaeth. A gewn ni weld Siwreif y darbi ar ddydd Sadwrn. Carwyn, ti'n mynd i un o'r gemau wythnos yma, neu ti'n brysur? Methu penwythnos 'ma, fi yn edrych ar ôl ci rhieni mhartner i wedyn, na, fydda i'n gwylio o soffa sych fydda i'n neud penwythnos 'ma. Iestyn, ti'n mynd? Fi lawr ar Heol Sardis ar prynhawn dydd Sadwrn, mae, mae Ponty chwarae Newbridge. So, yeah, oedd Ponty wedi bydd i Llangennech wythnos diwetha gan bwynt, a ni ddim yna, herwydd ni ar Rodney Parade. So, yeah, nice i fod nôl dy'r dyr gêm cymunedol i fod yn onest. So, yeah, bydd yn ddiddorol i gweld beth mae'n digwydd hwnna. Ond gobeithio dal lan dy'r dyr gêm eraill wedyn. Rhywle eitha twym a, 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 a ddim, ddim yn gwlyb. Ie, yeah, fi'n gweithio ar nos Wener a, nos, a, a di Sadwrn, so fi'n gweithio am gemau dawel. Dim llawer o pwyntiau i nodi lawr. Ond ie, yeah, gobeithio bydd e'n penwythnos da rygbi. Pob lwc i unrhyw un sy'n trial y dwbl gorllewinol o, o Cwins Caerfyrddin yn erbyn Caerdydd a wedyn mynd draw at Barc y Scarlets i, i yn erbyn Caerdydd. Sa'n credu bod llawer yn mynd i trio wneud hynny oherwydd yr amseroedd, ond os chi'n mynd i, pob lwc. A pob lwc bod tywydd yn troi, fi angen mynd ar bins mas a'r ci mas nawr, so yeah, Pob lwc i fi. Diolch yn fawr i'r ddau diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi am ymuno fi, a diolch yn fawr i bawb am wrando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, ni ar, well, ni ar Twitter, X, yn ynghyd â Instagram, ni'n mynd i fod yn gwneud fwy ar hynny, a, a wrth gwrs, ar YouTube 'fyd, lle fi'n credu ni'n agosáu, os chi'n mynd i subscribe-o, fi'n credu ni'n agosáu at 500 ife, rhywbeth fel 'na ar y wrap ar gyfer subscribers, so there we go, pam lai. Na, diolch yn fawr, a am wythnos nesa, tan wythnos nesa, hwyl fawr am y tro. So long. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.